Hello guys, non neli nanglitum aphan ison nangpaklang aphan chesiklo. Ilitum habit haram lapen nampi namdur alongsi ilitum Karbi akhei atum kereng pusi, ilitum Karbi akhei atum hako nilo kethur ahut lang kaduri un ahut konat pensi kopuson pensi lang kejun jun ma, koson pensi lang kelong ma, laso aputhak ison sonni alam nangthan nangpaklang tum. Halabangso ahut ili phusar ili phisar atum nilo kethur ahut lang kaduri pik ajoine, lang kelongji aphan kesung pik ajoine, alangtum lang kave ahut lang kejun ke konat nat a-source pen ma, koson son pensi lang kejun ma, lang kelong ma pulo tangte ilitum phusar phisar atum rikang rinui arlok kangsam alo kopipine lahai along pensi lang kelongpo. Pini lapuson arikang nanglitum aphan nangpaklang tum, halabangso arikang lang dusi ilitum Karbi akhei ili phusar phisar atum halabangso ahut lang kejun jun pu alam ilitum arjulong. Pini labangso arikang nanglitum aphan nangpathek longlang aphrangsi, lahenlo arikang ke. Labangso arikang aphan Karbi atum kipu ke rikang omtu pulo. Rikang omtu pulote labangso arikang alang dopik, lapu athak ana nanglitum theklong, pu athak ana lang oi. Thengpi alongsi kijir lapen apar apar kethe ta dolang. Sitame non ke nampi namdur kijumpiklo pusi laso arikang abang ta la-an avedetlo ladak, labangso havar alo penang an do laso angbong pen la ta isi lo labangso arikang, kosonsi latum ili phusar phisar atum alang ke-en ma pulote neli nangpaklangpo alang ke-en sitame la arikang lo ho ladak, neli chorpetpo. Non chorpetlo neli. Anke la chorpetlo pulote ladak pen lang nangdupo, lang nangkibuji ta lapu amat ke nangbube. Sitame lang nangpabuji aphan ta isi akam dothulak. Lang nangkibu nanglitum theklonglo ke. Lahenlo rikang omtu pulo. Alang dopik lang ik tha. Lang clover set. Laso alang si langpong pen dupo. Lasi ili phusar phisar atum kejun junpo. Abeng ta dolang, laso abeng dolang. Lahenlo abeng ke. Laso abeng ta ako chot pulo the dolo. Lang charchim vorlo ke. Lasonsi ilitum Karbi akhei atum kereng kachethe ke lapuson henlo don atum. Laso arikang nanglitum adung arai ta do tahai. Lason chorbom lang dubom lapuson lo. Si nilo kethur penang pen ningkan kona prang prang nelitum Karbi akhei atum nilo kethur pen lang kave pen kachepajok ke laso arikang ta isi lo pu henlo don atum. Ante pini avideo aphan lang lengton kok nang, penap dik punon apor long aling kaprek subject pen le kaprek topic kaprek ason pen le itum chepaklang thu nang. Labangso arikang nanglitum adung arai ta do ta thek. Jasemet la-an sose kethe ta do, labangso arikang kethe avar, feet 1, feet 2, feet 3 lapuson akeso ta kethe ta do, lang dopik lang lang tha. Clover an pen lang si ingthak rik alang abang ke, neli chomatpo. Angni masa udo chat. Sitame a-taste abang ke ilitum kejunbom alang hala general alang ason. Sitame asap o kangthak rik do. Ante pini avideo pen lapu-an le jeng ton ikok lonang. Kaprek apor, kaprek ason pen le puthot chetong thu-ik lonang. Kardom.